Je suis une région de régions. Contrée, littoral, arrière-pays, territoire riche de ses paysages et des gens qui les ont modelés. Je suis le Saint-Laurent et ses grandes rivières, la Chaudière et ses collines à éreinter les meilleurs cyclistes, les détours de l'aide-chemin aussi. Je suis les Appalaches et leurs promesses américaines. Je me définis par mes vallons, mes rondeurs, mes montagnes usées, mes routes sinueuses. Mes paysages me façonnent autant que mes clochers, mes maisons bourgeoises, mes silos, mes presbytères gigantesques qui voisinent de modestes maisons de colons. Quand, grimpé sur le mont Sugarloaf, Grand Morne, Radar, je permets de voir loin. Quand, arrêté dans le rang 8 à Armagh ou encore dans le bureau de Myriam à Saint-Séverin, je suis des vues à couper le souffle, je donne à rêver. Je sais même prendre des airs d'ailleurs, comme à Saint-Léon de Standon, où je deviens petite Suisse. Qui d'autre que moi a son chemin des Écossais ou emprunte à l'Irlande? Qui d'autre donne envie d'aller voir plus loin? Quand quelque part entre Saint-Philémon et Saint-Magloire, on devine le mont Katahdin et l'état du Maine. Si j'habille et déshabille mes érablières au gré des saisons des sucres et des automnes, ce sont mes couchers de soleil qui ravissent les romantiques. Il y a ceux qui se laissent avaler dans les percées de toutes ces routes qui vont du sud vers le nord. Et ceux que l'on goûte les pieds dans l'eau d'un lac ou tout en bas au bord du grand fleuve. Là, je revendique mon île Richelieu, mon archipel et ses îles, aux grues, aux oies et ma grosse île. Je suis ces femmes et ces hommes de villages et de villes qui m'ont défriché, navigué, bûché, miné, cultivé, reboisé. Je suis ceux et celles qui m'habitent aujourd'hui et qui, dans l'usure du quotidien, oublient souvent de me saluer. Je suis l'image de leur labeur et celle de la douceur de leurs jours de repos. Je suis à raconter encore et encore, à habiter et animer, à apprendre et comprendre, à dire et redire. Je suis hier et surtout demain. Je suis Chaudière-Appalaches.